IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pinabileg dagiti otoridad iti Ilocos Norte iti Seguridad iti kangrunaan a tourist destinations ken transport hubs iti probinsya iti panagsaganan iti adadupay a sumangpet a bisita iti panawen ti summer. Nanipakat ti Ilocos Norte Police Provincial Office wenno INPPO iti kapulisan iti naduduma a pagparyatan terminals ken commercial areas tapno mapagtalinaed ti talna ken kinatalged gagiti makatulong kadigiti turista ken umili kabilang digiti lugar a mabanbantayan ken ijay sa Oud Beach ijay Pagudpud Kapurpurawan Rock Formation ken Cape Boqueador Lighthouse ijay Burgos Bangi Windmills Malacañang of the North ken digiti San June ijay Paway sigun ken ni Provincial Director Jomar Labiano na ipatakder dagiti tourist police units ang mga ipatungpal iti 3-shift no-rest day deployment scheme when tultuloy ti panagbantay ken napartas a response. Inayon na nailatag dagiti operational plans manipod pay di Marso a pakiramanan ti napabileg a patrols, checkpoint operations, traffic management ken panaypatungpal dagiti linteg kontra kadagiti ilegal nga aktibidad. Agti tinulong met ti INPPO kadagiti lokal gobyerno tapno masigurado ti napartas a panakaresponde ti anyaman nga insidente ken ornos apan nakaitungpal dagiti security measures iti entero a summer season. Pinalagipan met dagiti otoridad ti publiko ken dagiti turista agbalin nga naannad suruten dagiti safety protocols ken makipagtulnog kadagiti mga ipatungpal iti linteg para itinatalged ken ornos a summer season iti probinsya. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.